Koktisal horo Kamalpur bypass lama ganani khungsa hotel tei restaurant ni ganti nogo achomsa short circuit wngma bai bachakha horjlai. Paithago fire service ni adongrok phaiwi hor bwtharmani bai yapho phaikha horjlai. Patimungo saimankha Kamalpur ni MLA Manoj Kanti Deb ni tongthai nok nangkha Kamalpur bypass ganani khungsa hotel tei restaurant ni ganti nogo tongmani fridge achomsa short circuit wngmani. Abai patimungno nukha hwnkhe no MLA ni buphayung Kuso Hotel ni nokphang Gopal Deb no rohorjakha koktwma. Abo hai kheno fire service ni adongrokno bo rohorjakha koktwma. Paithago fire service ni adongrok phai hor bwtharmani bai yapho phaikha horjlai. Kisa sabai kaisa kotor patimungni yakni katikha amchaini lukurok. 12টার সময় এমএলএর বাইক টুন ফোন করছে, দোকানে আগুন লাগছে। আমি আইলাম তাড়াতাড়ি, আর দরজা খুলে দেখি রান্নাঘরে, ভিতরে একটা রান্নাঘর আছে, এটার মধ্যে আগুন। আইলো fire service, fire service এসে কইছে ফ্রিজের থেকে আগুন লাগছে, শর্ট সার্কিট হয়েছিল। তারা জল টল দিয়ে নিবাইছে। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.